Йошкар-Олаште «Марий шыже» тӱнямбал кӱкшытан самыктыш фестивальын программыже тений ойыртемалтше лийын. Калык Коми Республик гыч толшо мурышо да куштышо кугыжаныш ансамбльын кугу концертшым, «Кум шӱдыр» шоу-программым ужын. Тиде фестиваль Марий филармонийын 75 ияш юбилейжылан пӧлеклалтын. Тушто коллектив-влак «Сказание земли марийской» хореографий спектакль гыч ужашым ончыктеныт. Йошкар-Олаште «Марий шыже» фестиваль-марафон мучашлалтын. Тудо шке пашажым 15 октябрьыште тӱҥалын да лу кече жапыште калыкым тӱрлӧ оҥай вашлиймаш дене куандарен. Тушто филармонийын коллективше веле огыл, пошкудо кундемла гыч толшо солист-влакат шке мастарлыкыштым ончыктеныт. Ончышо-влак Коми Республик гыч мурышо да куштышо кугыжаныш ансамбльын концертшым, тыгак Чуваш симфонический капеллан выступленийжым, «Кум шӱдыр» шоум ужыныт. 75 мутат уке кугу дате. Тений августышто Марий филармонийлан лач тынар ий темын. Тиде датым коллектив-влак «Марий шыже» тӱнямбал кӱкшытан самыктыш фестивальыште палемдаш кутырен келшеныт. Тиде фестиваль 33-шо гана лийын. Тудым эртарен колташ ятыр жап ямдылалтыныт да пайремын программыжымат ойыртемалтшым ыштеныт. Тыште «Сказание земли марийской» куштымашан-мурымашан хореографий спектакльым ямдыленыт. Тушто акрет годсо илышын кышаже коеш. Спектакльым ямдылыме годым куштышо-влаклан веле огыл, вургемым ургышо-влакланат шуко материалым шымлаш, лудаш логалын. Вургем марий калыкын илышыжым, чын лийше событий-влакым сӱретлышаш. Премьерым ончаш толшо-влак тушеч спектакльын изирак ужашыжым веле ужыныт. Тудым ӱмаште сеҥен налме грант окса дене шынденыт. Постановщик-влакын мутышт почеш чумыр спектакль шошо марте ямде лиеш. Тудым калык ончыко «Марий шошо» фестивальыште аклаш луктыт. Тиде мемнан кугезна-влакын илыш йӱлаштым почын пуышо спектакль. Тудо ик ежын гыч весыш вонча. Тыге кызытсе илыш сӱретымат ужына. Тудо ондаксе илыш дене чак кылдалтын. Тунам айдеме ден пӱртӱс кокласе кыл моткоч пеҥгыде лийын. Еҥ-влак пӱртӱсым, янлыкым шижын, умылен моштеныт. Тунамак уста сонарзе, аралыше да тале сарзе лийыныт. Марий-влак шке юмыштлан кумалыныт да илышын сӧралжым раш ужын моштеныт. Ме спектакльыште лач тиде кылым ончыкташ тыршенна. Нуно чыланат пӱртӱс, илыш йӱла дене кылдалтше улыт. Охотники. Чынжымак, Яков Эшпай лӱмеш филармонийым марий калыкын илыш-йӱлажым да тӱвыражым вияҥден шогышо рӱдер манаш келшен толеш. Искандаров лӱмеш марий кугыжаныш капелле, Марий кундем калык семӧзгар оркестр да Марий Эл кугыжаныш куштышо да мурышо ансамбль филармонийын визитный картычкыже улыт. Нуно мемнан кундемыште веле огыл, вес эллашкат коштыт. Тидлан тӱҥалтышым Иван Александрович Виногоров пыштен. Каласыман, коллективын составше икмыняр гана вашталтын гынат, шке пашажлан тудо ӱшанле кодын. Кызыт филармонийыште уже самырык тукым ышта. Тиде тошто еҥ-шамыч шукынжо каен пытен улыт вес тӱняшке. Вот кызыт мемнан самырык тукым нунын шкеныштын ала-могай у шонымаш, у программым ямдылена эре. Вот каждый коллективым налаш Искандаров лӱмеш кугыжаныш капеллым. Тудо вет кызыт и как театр песни пашам ышта, муро театр манына. Сценыште кушташат тӱҥалын, мурат и кушта. Тиде нунылан кызыт пеш кугу интересным тыге мом ыштен. Пашашкыжат вес кумыл дене кошташ тӱҥалыныт. Нунылан пашам ышташ интересно тиде коллективыште. Марий кундем оркестрна мемнан каждый ин кӱкшӱ профессиональный уровеньышке шуэш. Марий произведений-влакын гына огыл, классикымат шоктат, тыгай зарубежный композитор-влакын произведенийыштат шуко уло, мурызо-влак денат пеш пашам ыштат. Марий кугыжаныш куштышо ансамбльна, Марий Элна, мемнан у деч у сеҥымашке шуэш. Чынжымак, филармоний тиде жапыште кугу кӱкшытыш шуын. Тидын нерген нунын чап лӱмыштат ойлат. Лач юбилей касыште коллективыште куштышо да мурышо-влаклан чап кагазым кучыктышт, сулло артист лӱмымат пуышт. Указом главы Республики Марий Эл от 2 октября 2013 года почетное звание «Заслуженный артист Республики Марий Эл» присвоено Алексеевой Надежде Васильевне. Тиде филармонийлан моткоч кугу сеҥымаш, но чаманен каласаш логалеш: нунын шке полатышт уке. Тачысе кечылан тудын проектшат ямде. У полатыште ончыкыжым кугу концерт зал, репетицийым эртараш келыштарыме вер-влакат лийшаш улыт. Марий филармонийлан посна зданийым чоҥат гын, тунам, очыни, нунын пашашт утларак вораҥеш да лӱмышт тӱня мучко эшеат чотрак йоҥгалтеш ыле. Телерадиохолдинг на Патриаршей приглашает жителей республики к участию в поэтическом конкурсе «Осеннее вдохновение». Автор лучшего стихотворения будет удостоен денежного приза в 20 тысяч рублей. Обладатели второй и третьей премии получат по 10 тысяч рублей. В конкурсе может принять участие каждый житель Республики Марий Эл. Прием конкурсных работ до 1 ноября. Подведение итогов конкурса 4 ноября. Ваши стихи отправляйте по электронной почте 12@tvregion12.ru. Все конкурсные работы будут опубликованы на сайте телеканала «Регион 12» www.tvregion12.ru. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.